Ub, zoo sab na, kuv pum ib txha kwv tij Hmoob teb chaws Nplog no kuj mus saib peb cov kwv tij kws lug rau sab tim Amelikas teb lug yog cov kws raug ICE muab xa lug rau teb chaws nuav na yom. Puab kuj sab dlawb sab zoo kawg nkaus li na. Cov nqaa ntsab los muaj, cov nqaa nyaj los muaj, nqaa khoom noj khoom haus mus xawb lwm rua cov kwv tij nyob rua teb chaws Amelikas kws lug nyob teb chaws nuav. Qhaj tsuas mej tas mej cov kwv tij kws Hmoob Amelikas nyob teb chaws Amelikas vam meej lawm, mej muaj noj muaj haus, mej has lug no ces leej twg ua le caag txhum mej los mej has rua tug hov xwb, es txhob los taug los has rua peb ib tsoom kwv tij Hmoob Nplog tim nuav na. Nws yeej muaj cov zoo cov phem. Qha rua mej li ntawd, mej has lug tes saib cov kwv tij neej tsaa nyob teb chaws Nplog no hab, leej twg ua le caag los yeej paub, tug sab dlawb sab zoo los yeej paub na. Mej txhob has lug nyaav nyaav le hov rua cov kwv tij nyob teb chaws Nplog no lawm na. Vim tas puab kuj sab dlawb sab zoo, kuv pum tau has tas puab lub sab kuj luj kawg ib yaam le mej cov Hmoob Amelikas tim ko hab na. Thov peb yog ib tsev le Hmoob xwb, sib hlub na mog. Tsis txhob ib tug has ib tug qhov tsis zoo na. Qhov tsis zoo ntawd nws muaj nws tug has lawm, yog raug tug ntawd los yus mam has na. Es qha rua mej li ntawd. Es thov nqua rua ib tsoom kwv tij Hmoob Nplog nyob lub teb chaws Nplog nuav, kuas mej cov kws muaj cov sab dlawb sab zoo, tug muaj nrab muaj txhuv muaj khaub dluag muaj dab tsi los yeej meem nqa mus xawb lwm rua cov kwv tij kws lug sab tim lug hab. Yog tas puab has yuav no los muab pub rua puab taag hab na. Es thov zoo sab hab ua tsaug rua mej cov kws sab dlawb sab zoo, kws tseem mus txhawb nqa hab tseem nqa nyaj nqa txag, tseem mus yuav vaaj yuav tsev rua puab nyob hab mas kuv pum tau has tas mej yeej sab luj kawg nkaus le lawm. Hab tsis taag le ntawd los cov Hmoob Amelikas nyob tim ub es cov kws paab paab tsis has nyaj txag lug lawv tswv yim lug rua cov kwv tij kws lug nyob rua teb chaws nuav los peb yeej nqa tes ua raug kawg na. Has le no rua mej suav dlawg, vaam hab ca sab has tas tom ntej no moog peb Hmoob yuav txawj sib hlub hab yuav txawj sib kug moog rua tom ntej. Peb Hmoob tub yeej poob txuj kev sib hlub no moog ntev ntev ntau ntau xyoo lawm. Es peb Hmoob mam rov qaab lug moog vam meej rua tam no xwb ces yeej ca sab kawg has tas yuav sib hlub moog xwb. Es qha rua mej yeej meem sib hlub na, peb Hmoob ces tsawg tsawg xwb tsis muaj coob no mog. Txawm nyob qhov twg los lub npe hu ua Moob no ces yeej tsis muaj leej twg, tsuas yog muaj Moob nkaus xwb. Kuv tsuas has ob lug le hov xwb, qha le hov rua mej suav dlawg paub le hov. Es yeej meem sib hlub na. Kuv los kuv tub yeej tshaaj paaj taub tawm huv nuav has tas kuv muaj ib qho aav nyob rua tim thaj Kuv Hais na yom, es yuav muab moog rua puab nyob dlawb le tsib rau lub xyoo no tab sis tsis muaj ib leej twg teb le has tas yuav lug nyob le hab no ces qha rua mej le ntawd. Tej zaum yuav dlhau lub peb hlis plaub hlis no ces tej zaum ntshe kuv yuav muab qhov aav no kaw lawm hab vim tas tej zaum ntshe puab lug los puab kuj muaj chaw nyob zoo lawm. Ces has le hov rua mej suav dlawg, yog tas mej leej twg tsis tau muaj aav nyob no los hu rua kuv tau na. Tiv toj kuv, kuv yuav muab aav rua mej nyob dlawb xwb tab sis nyob le tsib rau lub xyoo xwb na, qha le hov rua mej. Xuv tooj ces yog 651 363 1052 na. 651 363 1052, hu rua kuv nyob ntsais rua kuv tug xuv tooj no, nyob rua Minnesota na, Minnesota na, Saint Paul. Tes sib ntsib dlua daim kav xes tom ntej na.